Ydych chi, neu ellach bod chi'n gwybod am rywun sydd efo diddordeb mewn materion addysgol a fydd yn mwynhau y cyfle i wneud gwahaniaeth ym mywydau'r plant a phobl ifanc yng Ngwynedd? Hoffech chi gymryd rhan mewn gwasanaeth ddiduedd a phwysig a dderperir i rieni ac ysgolion? Rydyn ni yn ceisio recriwtio aelodau newydd ar gyfer ein paneli apelau ysgolion oherwydd i bod nhw ar gynnydd. Mae'r paneli wedi'i llunio arbenigwyr addysg sy'n cynnwys person lleug i gadeirio'r cyfarfod, ymarferydd addysg, pennaeth neu reolwr a llywodraethwr gyda 12 mis neu fwy o brofiad. Darperir hyfforddiant cychwynnol llawn gyda hyfforddiant gloywi yn cael ei gynnal yn rheolaidd i sicrhau bod pawb yn cael ei cadw'n gyfredol gydag unrhyw newidiadau i gyfraith mynediad a'r codau. Beth yw'r paneli? Mae paneli apelau addysg yn gwrando ar dystiolaeth ac yn gwneud penderfyniadau mewn perthynas ac apelau a dderbynir gan rieni a gwarchodwyr sy'n gobeithio apelio yn erbyn penderfyniad i wrthod derbyn plentyn i'w ysgol dewisol. Mae paneli adolygu gwaharddiad annibynnol yn ystyried apelau gan rieni neu warchodwyr pan fo eu plant wedi cael eu gwahardd yn barhaol o'r ysgol. Mae panel yn ystyried penderfyniad y corff llywodraethu i gadw at y gwaharddiad parhaol ac yn penderfynu pa un i gadw at y penderfyniad i wahard disgybl yn barhaol i wirdroi'r penderfyniad neu gyfeirio i ysgol arall. Felly, os ydych chi'n teimlo eich bod yn addas ar gyfer bod yn aelod o'r paneli yng Ngwynedd, llenwch y ffurflen Gais uchod. Os am fwy o wybodaeth, cysylltwch â Gwasanaethau Democratiaeth @gwynedd.llaw.cymru.